Mandizibulisele kunima Afrika mahle. Singayintoni na isizwe ngaphandle kofunda rhoqo? Singayintoni na isizwe ngaphandle komthombo wolwazi? Singayintoni na isizwe ngaphandle kwenqondi zolwimi lwesintu? Hlaluhleli funda rhoqo, hlaluhleli. Yeeh. Kwekhu. Mandizibulisele kwakhona kunima Afrika mahle. Ndinamkele kwikhasi lethu elithi funda rhoqo. Namhlanje siza kube sithetha ngeendidi zemibongo. Mhlambe uyazibuza into yokuba yintoni isihobe? Isihobe kukumpompoza kwezimvo zembongi. Ikhuphela ngaphandle imvakalelo nembono zayo malunga nomba othile. Ingazibhodlela ezindlebeni zoluntu ngomlomo izimvo zayo imbongi, kungenjalo izityekeze ephepheni ngosiba. Oko kutsho kusizalele iindidi ezimbini zesihobe. Sinayo imibongo, sibe nezibongo. Imbongi zosiba zenza imibongo okanye zibhala imibongo. Imbongi zomthunyama zona zenza izibongo. Umzekelo, imbongi yosiba eyaziwa ngegama lokuba ngumzwakhe Mbuli ibhala imibongo. Ize yona imbongi yomthunyama eyaziwa ngegama lokuba nguZulane Mkhiva yenze izibongo. Apha kwelushicilelo siza kuthi sigxile kwimibongo, yaye udidi lokuqala esikulufumana ngumbongo ekuthiwa yisonethi. Lo ngumbongo wasemangisini okanye singatsho sithi ngumbongo wasentshona. Lo umbongo ke sithi siubone ngokuba nemiqolo one-18. Umbongo wesibini esiza kuthi siwufumane ngumbongo ekuthiwa yi-elegy. Lo ngumbongo umalunga nokufa. Ngamanye amaxesha kuthiwa sisimbambazelo. Kuba kaloku imbongi ayaneli nje ukubika ukufa komuntu othile. Iqhuba ithuthuzele abo basentlungwini yokuswelekelwa. Udidi lwesithathu esiza kuthi silufumane ngumbongo ekuthiwa ngumbongo mbaliso. Apha ke imbongi ibalisa ngeziganeko esithile esakasehla. Kungenjalo iye ibalise ngobomi bomntu. Olunye udidi esilufumanayo kuye kuthiwe ngumbongo wezopolitiko. Lo umbongo ekubalisweni kwawo uxwaya ifuthe lwezopolitiko okanye singathi uzoba imeko yabantu abathile phantsi kombuso othile. Olunye udidi esinalo lwemibongo ngumbongo ekuthiwa ngumbongo nkcazo. Apha kunikwa inkcazelo malunga nendlela evakalelwa ngayo imbongi ngemeko okanye ngento ethile exhokonxa umphefumlo wayo. Udidi lokugqibela esiza kuthi silufumane ngumbongo ekuthiwa yindumamiso. Lona ke ngona mbongo wakhe wamde kakhulu. Kaloku kulapho imbongi ithi ibalise khona ibali elithile. Ezo ke ibizindidi zemibongo uziphathelwe ngokuzingca kumfundisi ntsapho wakho omthandayo. Ukuba uyasonwabela isiqulatho okanye icontent yelikhasi, qiniseka into yokuba uyazibophelela ngokuthi usubscribe, ucofe ulike. Ungalibali ucofa ibell kuba xa siphinda sikhupha imiboniso enje ukwazi ukuyazi. Enkosi. Men shall initiate a campaign against genocidal crimes committed and perpetrated against beloved humanity. Today, housing is another means of exploitation. And before the spirit of Hitler destroys men, wake me up to join you in the march to a people's kingdom.